أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بارنجلو بالو كونتونا مسلمي كنترولا جاهنغا كنترولا تيجينتا كنترولا halu konton kankilintigiya kontrola halu konton tonya kontrola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hambi baringalu jannimbe dunna kumo kono komendal tala nyame bal trala duwale la ala continue duwama wa mo kana duwa la bula duwa mo ku baleti se mo ho de male duwa se konko farale duwa me kori fusula duna tego kolla hambi na armu moleti na ko be mo duwa leti bal trala walla al hadu ka fu duwa ma adwa fo atala men se tonya dema fo atala men se tonya sabati fo atala men se tonya yirwa adwa fo atala men se fania burha fania be jan wojandi abe kote wo kote la fo atala men se fania burha asembo habu baramela bang hambi wo duwa tarawo be jahango mume misilimo mume man dobo doto be tarala wo duwa tarala alhamdulillah rabbil alamina comme na 13e partie nga sankumba sise ala sankumba sise la kumo men ne ngala me ala audio men ne ngala me awa donc nga do fole to awa kabare nga fo lum men adamu tawlo ngam hana dum bi bulu awa alhamdulillah rabbil alamin mo siyama ngakili roke mam mo hoje men ngannani man wala men tulola barin kenga kuma siyama me si se kundangolu fanga ma fanga donc ngalon ne hafo si se kundangolu amume bela de dinga alhamdulillah rabbil alamin ibe tonyale ko tonyala hadiya ibe misilme yale ko misilme yala hadiya ibe barin yale ko barin yala hadiya alhamdulillah rabbil alamin parce que hanama dinga kata nyawo nyandi imanjolo ifanga mo ibota mo holeto ibota habila leto ibota sieleto ibota hanama dinga leto donc ni te habilo la position be nyamen woni te taman ta hake kilinti bon esa tra hambi o fananse no kela bara hake kunkan men be dending altala kola ikana ke kunkan ko bari eteni moho menu be dending ou bien ni moho menu be kafurin awa donc woni be position mento wolungo wonte diari te etala fita ko fo wala ha gagner position bema adu wo meke no ba alantiti kilantiti annabintiti alhamdulillah rabbil alamin e comme nakumolu kono nga
ata fangala moho dolu ala ke bayen dolu afa ba nyinu dolu menu tata karam mortani wolu karantale mortani hihi neumini wolu ni londo kallan ke bumpale nata tuba kolla Cheikh Ibrahima Cissé ima hofula lamu fi mo saba bari wala tuba eni londo men nata afanga habun ko da dangala mu enti nkundigo bonso lu fanga hisigi ha hanama dinga men karang hita halondo sototo iha kuso toto hihi neumini wonte mana manati de wonte mana manati bar wala kallan ke yawo karamba ngolu ko kime woli je tuba kolla wolni la londo wo kimi je tuba kono bay se mo hola nyini isinyala ise mo hola nyini idala ise mo hola nyini nyala ise mo hola nyini bulola karamba yango bulu tuba kolla nete ko kite memo ho defandi ko fo mo ho membe tonyo goto ite memo ho defandi fo mo ho mengi ite bemba ite ba feya ite fala mo ho lu feya hi habilo feya halo wo ite ni wala hakan barin kense kuma kilin fo si se kunangolu mbade alhamdulillah rabbil alamin mbayin kunangole lu muiti bare vraiment chapeau parce que e hakumen ke en ko ta fanga habu en damo hoyende en temo ko ta défendirnde ibe altala la silo ibole défendiring karma ngol hi nya to fele ma ko lube kumen na wal si salato menu karangurala adamu tallah sar sal kola han fitro ki hadabula tati ke kan barkelo ko mo man dia ila de Cheikh Ibrahima Cissé wolungo arbe halon ne Cissé kunango adoko yarentije ibe nyame ne nim fanga wala surtout nin to nya fanga fana lata wo kan wolungo kumel lati kan afanga habu barke bana tanala sahale akana la wahato tinya nyun la ko to ko fo kele ni on ta asilo ala ni na ta tiloto asilo ni na ta so ta asilo parne haje ke bay ngay mbe dabula a tuba tuje ama tuje ku kutala way karambangolo to la ho ki la victoire ile te ko ne ha jambe victoire fola ba sankumba si se bata nati ala kumo kono ko itiler la victoire ahantolla aha misirloyin ane misirlo kuyin ane ku me naje bulari ahi kanyan wala ma wala haken nga jabir nya wala ha fo itileri to nyalmu atunganye tale foloto barana ta perdi
karamangol hi sago kele tuba itante tubati hi sago ke jahala adun jahale kanti sago ke litolla bay sirfun titi altala annabiyon mon titi mursalinan titi itolle nata ilun tamma hana jaha tara futa fete yambe karamba ngole nata hana jaha tara fete yambe jaha bata dugo men tara isigi nyoholuma ikanunteluma ijati goluma dugo wala soto karamo ba benta wala ma abenta wala ma ko ata dugo wala sigi wolu ngombe mbanya to fode akasiye bata jamfaya atefe tahano na tun tarta jama kono karamo ba meke jama nya tongoti memba sigini bubakari wolungo ajati golu fulolu wolle ko kanta bola nate bota ko hadinyal tugi jikirtura ko hawtu futa nen jikirtura dumbe bola le ko memba sigini bubakara hafutu futa wala haja tuta futa ne haja tuta futa altala fana mbata kiti na ko hakar mo ba tu jama nya to ala ke mo ya kammala ke ba ya kammala yimbe ni ne wala mo ibeni ibe alqur'ano tangarne ime fuila bo dino kolla imam mello nen san kumba si se ko bi ko ban fa ba karambaya bare mi afo ban fa tuba ko bare ko ban fa ba karambaya wa kuma men fo jahama ko jahala tubiringa mansi tuba ko ala janke made hawla kuma kanga falsifier bari mala be falsification su fa memma parce que enregistrement ngalamu enregistrement ngalamu est-ce que enregistrement ngafan ya se fono enregistrement ngato fatela ha akanga ke banfa tuba banfa ba karamba ya kangati banfa karaba karamba ya hisigi a femmen fo jama tema be ba kalama be hame ja ha fana nga fahamune ne aje banfa ba karamba ya bo fola idallemu idalta inna fola jahama jaha hibunya a kolun ta ku kalama jaha hafenga tuibulu hi balu a kolu musawasi lati jahi nya boyla kolu koto ala ko kini se kun bar luntanga le muiti a komma kono ne wonte a fofolon totio janne wo folo wo fola ban fa ba karamba yayin tata ke ala ne se sankuo wala folo hayin fo ja ha godo la sagiringa million tanga la sagiringa ko ha do ka fu godo ma wolongo isagiti ko hata ha resultat no fe kina ata godo no fe ala sankuo ko yen godo itaringe ya asafurla itaringe je ko godo kinta godo la mutala godo men na dunta million keme lulu woro wulo ko
jaha million tan jaha kinta godo la mutala ko ha do la godo ka ala ne se sanku ha ne foye ako ko bar kalube kenyerin kala tu folo ko ngalu kungo do alu wudu jaha man no menu ala mbemba sor bije ala mbemba sor ha jabi aka en ko aka la sanku ngo akodon ku komba bulu jonya alla ako ki yoke sankumba si se ni meja ha defendi déjà imeja ha defendi no a defenseur lantidi imeja ha kumma fono akuma for lantidi fana mo akuma même fo avec preuve à l'appui ambi tugo nyanta la ba masusa alaka silendu na tarta ko ban fa bakaram baya manwo fo jaha bulese kangama na tarta ko ban fa bakaram baya ha kulon ne jaha to ka belar ne jaha la ou bien ka ha kuje jaha to a kuma kam men fo ba kole nun ko men nga kide ha to nyinin ka kombata me ki ha en fo hi kali billahi wallahi tallahi la kama fo deja wodron bata ita ha fo mo mem bar d'accord hakilo senyina bar arasena manga batalala wo memu hoyi hakili bula silendu ni hakili bulata ite dunga lon kuma kangayin ku bale muindi na tarte ha ku yo mo howolto ime kuma sankumba tsise pourquoi imagine ka man kuma munna man kuma ha kanto sagi tugu parce que mo isa kumo fo peut-être c'est kibulu erreur ti kodi ase kibulu erreur ti wose kele bar nin erreur dum bata signin to hanja hango be bata muta be bata ke blessure ti ada sitale be ma na tarta ita hakuje ja hawoto na tarta kuma kan o ita ho fole kidum ma fo kosula muneme ime kuma muneme saga fola a kuma kan ngayin afotan kunne ou bien ngayin fole bar ma fo yinna nga fo koshi yinna la nyinna mu ohon jaha jongame ahamun fo nga dindinga lelu je kumala dindinga du ça fait bon fa tuba hamen fo ani wol hakan bari aha fo menu fana ma ol fana nin wol hakan para mi kanto saji awasan kumba si sente me sonoma ntolunte sonnoma jaha dimbe tolu me sonoma jaha dimba lu me sonoma paransa kuma kilim fo ye ni ha tuba je tuba be bendin ala nin jaha I ha fusu je tuba kono ala nin jaha ala duwa le mu ala barako le mu ala fenyini ndingele mu ala londo le mu ala ko be do le mu karamba ngo drona se mu mutaka ka hake se bato parce que a preuve le genti ja habata kudo mutaba ta keso bato a preuve do le muindi ha itafanga ko ja ha tale mutubati si se kundangolu e hakumen ke nkota fanga habu nte me mo ho defandi fani yaka dinkende o dinkende
ese din kendo din beto na beto nyakan iso wole defandi o keti fusuti pare be silandin jammen na nya sankumba sise ente kisila jema idu me kisino jema fana honnante yao jalousie wo yi oy mun tala mo homa fus ami ata mo homa karamangolu me sise kunangolu bayno tuba itolumi nati itolumi bayno tuba ne hasise kunango menje wulla abe bola tuba abota fangale menu tahta sigi kesi menu tahta sigi ndara ibe boti fangale en tuba e karamo kunangolu dolu karamo kunangolu ke hi soduila dolu hamali da mutafolo ibota mali na tana na ndara anin kesi tati sigije kabri hi sigije altala hanemo menki yenja fanga habu ibila nemo wala to tugun atakar mango nyinu menu dolo ha kelo buli la tuba kolla ila londo la kola ila karamato la kola bayi bata silang ko be na li tolta be buruhala bayi ni be lari la londo la ime silan londi tigonya ni halon kila londo mu to nyalati de publicité londin tementi ngolon ko londo ibe silanda mo hanama dinga nya londo la nyaadi munna bar ni hije te bilo la londi la ko kite ni londi la o mankan dugu kilingala abemba ha jamme masen tege ibemba man fisati jamme abemba ti jamme imam fisati dugo menna ni hiye te bili ikelo ka o be te bo kelela ibe silandin ne parce que men jo bulu wonti te bulu karamango fanga se ndako e ha mo men be bayi akilingante dinkurunti karamango ni men be bulati nyohonna billahi wallahi tallahi akilingante dinkurunti abe mo kende abe moho ba ni wolum fanga man fi sayti billahi man fi sawulti bare karamo ho bayango bije ko wolu yime wol daje fania foni fenge ya ko nyino to bar misir la uyalalu wol ni ibota menu to wol hol mutol hol lonne wolu menu tintol hol lonne si se kunangolu habo menke hataha sigi kesi ini hero drone bije hansinin hero bije kramangol le bota jantugun ate tuba hata hannon tugun wolu kan isata me mafanga ko kudo ninti kunna ça fait ko kudo ninti kun ne wonte ete ne mohamed bulati nya honna ni ha kele alla dugo ka baye ko kala dugo ete ne wo mo ho habule nya honna ete hawo mo ho eha bula ko hala nyinin ha ke sonkoti hambi toujours wahi so boyla karmo holla la kumo kanma ko hi so do akarmo holla wa ta hano woni hero e hasagi taala tugu e hata ho tara ata hero kono baro hayi talede afo kabar katalde karambango na la seto mume alban fa tuba nyininka adindimma anato ma boringa tuba wala hake hanama dinge ehi ke kude karambango wato be atal se mo ho bay tuba atal se mo ho kele tuba
ala ko fise boje nyame bara ala sahade etol fanga na tane la bagasi ta haboje ban fa tuba din ma wotumo ana to ma ta ban fa ta amfa maka kolibanta eta tale kesi fo ndara fo kesi bari taringe nema mentarno wo nemo wo sufa ha do tuba kono wulungu bar men fanan tambi taje mbabe kala male tannen tambulutu ngadu nga detail lo kono bar sono lo ngadu nga be detail kono bar nga melong din kurunte sise kunda a kebalu bi ha dindingalu ibebe lori ala en fali sise abe misiru ko to le 100% 1000% alma nemo silama adungo di ko men nabula ta hilo la germa dungala itolla ha godo ta hala sagi jaha karamba ngoluma parce que taringa godo no fe alaji molubije taringa koyen kon nata godo no fe ala sango koyen ko godi joma kon kalen kala ha godo la men kan nata mente ala ha godo la kan ta godo ala ha dumbulun to lebe tuba baralala ala sango kono ne kala kole kalun ta godo ku kon to la ha godo domule kala hamone mundu musile ala ji mo kayen ko ala sango kala godo domule kiyo kala man fenso to ala se men lawo kan ala ko hajjaha hakilo fengeo la donding parce que anta domula anta di la fangama abake la tuba lo rangalati kolo ko ha kabine jaha misili mo menu be bola anyafe Senegal to Gambi to Malilu anyafe lu menu senenari ni la kari jamba imejo he soto santo ba ma fanga ko ha jo he sinwolien godo tumbe kala wolati bari ko kante kala alaji mo kayen kala ha godo do mu ako kiyo kala ha godo do mu kiyo kali hi ban hormo to ko ha sentani ta ako kawa akale sangungo akalnin sentani bi nyonna akonte tata wolungo nimbi tema karambango ne manya suma ko di jahalu lali hilo nali hilo kumen na wo keso se mutale wo keso se jele karamangolu ina tale hanalu bembal trafuta sambirigo ibije karamo alifa mo labe asena duwa nyini tollela anala kore mume hadamu takarmo alifa mo labe la han alifa ya ila ko be tumbe ja halebu futa han tuba alifa ya la ko han tuba memba jigir turaya abije futa misir ba folo alo taja halelu nyala kama ngo fanga malo nem tu futa tumbe keru wotumo jaha aluli alhilo konton fuinte jaha wolu ngo mentunte futa kono konton fuintije tuba menunte sigrin futa wolu ngo kabirin dugo sotota tuba dugo sotota ha tuba nyini ha sotota hata ha sigije sigidu la folo betumbe kotole betumbe sigirin kotole tura ya tumbe jelale suno kaloto isa hoja mema ko sunna kaloto suno kaloto tura ya tumbe sigirin nonne jahabi kundalu ibe tumbe kotole misiro loringele hakura tuba talata alu karamba ngolu nyininka jonga tuba talata le sigi fula
koto anin santo alkaramba ngoli nyininka jonga tuba tala nin tuba tigin titi mala ni sa tala de nin mo sa tala bar jonga tala ali nyininka no ma alo question o leye ni sa jabi no ikaliye luwolu nin fana ko karamo ba nin jaha ha kumento siti ko ali nyininka ihamunto siti mo fusi na ha falu nyala ali hito nyininka adun karamo ba nin jaha ihamunto siti parce que musiro talatale hatala hakura habela dugudi wulla be ta dunni ngay bulla be sigi dula sotoringale hakura cew ena tanay la sigi hise nyohonna hafatiata kumen constitution men na janga la tuba na janga lalo mo kana bama bar jonga bama karamba yango etolla ho soso karamba yango la ho soso bari hadamu tafakunda dugo lelu mafolo fakunda dugo hasware kunda dugo la muta hawlu bayla fanga folo hi intimide hakullana hakulu nati hakulla nyorima hi dohoya hi feya abiyen wolu ngoki bata victoire ke londila jata sufawolu nkaran soara ba soare nga je Facebook la ke ba do abe kakandele aba fola ka ha alqur'ano muta ababa ma baba ha alqur'ano muta malon ko memma hole matan ha madan hasita soare kunnangolu ma anata hankaran soara ba soare ma kon karan soara ba soare ko ha alqur'ano muta ko karanta silimangale ma Allahu akbar karanta silimanga hatar len karan soara ba soare bata alqur'ano bang alqur'ano abata neuminin in karan soara ba soare lu walla nin fa kunnangolu ha karanta silimangalu neuminin tuba nsa fo ke ba woyen to mando karamangolu ha tobe wonyale ha dubulu bar wonyante de jaha ke mo ho dole muyinti nta to ho wala bar mo siama nga mele Facebook la ke babe tariha en sifala ha si tan karan soara ba soare ma kon karan soara ba soare ko ha alqur'ano muta karanta silimangale ma Allahu akbar karanta silimanga bena la futa wahati men wahatar le bi kunte en karan soar ba soare lu keta alquran hafijo luti bi kuntoti wol ni wolunte category killing kono en karan soar ba soare korala halo mohome moti hana madi memoti woli memoti safole mako baharungo abele ko dino ala kobo nyale menga fo yeng ite keba nti to hola tegela bari be kakandele de bar menga fo yeng hambi alnun annabi tariha afati goyen kala hasa jama tugun barke ba nkaran soara ba soare amang alqur'ano mutakaranta silmanga made nso falien nso fo karama ngolu fana nyala iba kalama alhamdulillah rabbil alamin hawla dugola mutila bay batakata e batolu mafenge hima sohoti nkaran sansi soare ay bola je lumenna adinke folo adin folo memba fe abulla o man dun san kilin fo san fulo kono
adingo men nga sanke me siye soto olu bota kabri bota fo dole lati la kuwo kan parfait mambala de ne wolu tumbe tuba to se tambi mbela wala duwa anila barako anila tilinge anila sabaro ne wo tumbe tuba anila londo billahi wallahi tuba se tambi mbela no bara hasidi ya manyinde ala fo karamangolu alo hasidi ya dabula alo hasidi ya bula alo moholu bula alo fata moholu ma imam menyini ala la inta sotola iha menyini ala la sole soto hawla dugo boyin kaybulu abi yanki bata victoire soto ol boringa je tol fanga hisi gije ikurata wala hi nungo ben herbaya ma hi nungo ben nyato fode ya ma karansa ni si sumunu fenge asafurlay nyi yo membe yela mata nyina je tohola nga toho fole na kuma do kolla hawlu be bayle nyato fode ya dugo halana narin hansa hadala etasi menje lorinje etasi menje lorin sahadala alay ba halil la dugo wodo holu na kotolu isiti tawlu bela non fisi bayi alako haw awa yangolo haje ki ta dugoti ke babe na be sigirin abe bitirin abe senola bala lubera bunda ma senekan binga menu be bunda la bolu ma senekan ramango nata a ko hakata de ka hajege ko haje mat sene ko haje o ka enki hake ba ko to tara abe bitirin abala bunda ma senela hasagi tugo hasagi sene kumota la ho fae bare ke kendo lelu molti ame ke wala de alay ba halilu ka unko to ba halilu ka tigoyen aki kano fo nyen tugun koni obo fola tele ko karamba ngo koni obo fola o kan ku jolon tale ko fomu hananare heke o kan o fana ngata hate dugola jarfan ibatato suama ibe sigiri nyabila kabri haje jammenna o bata wono inata haden wala ha gosi kome hadi ha gosi kome hagu bari hawbe kele alako fiso fanan bayno dugo kan alako ise o jela hawsi ya kan nyamenna awo ya kan o botale nun ko adogol na ko tolu ibe foloti ka kumba ato fode angol le multi karan sambu lamini lu ila dugo mata ilibula atogola karan sambu lamini jabi jaro sutukun matu wol kilinga da wol ni la londo ini la karamato ini la woliya parce que wolta woliya me layla de etolme alay fangala de ou bien la mohol halayla ko woliye wolta woliya 100% la woliye jan wojanda se hinnala akafinya hola parce que musulman ya folo mu inati ko ha menganne fanga yenki ha anyuma to ki ho nganne e kafinya hoye hanamadin wo hanamadin woli wo woli ila woli ya me dafa wo man tara ila koto e hatara wonte mo din kilinga la koto billahi wallahi tallahi ala woli ya man dafa woli e nganne ja huntije woli e mu fonnin sireleti
woli mu ponto diamo holeti woli mu sabaruntungaleti woli mu tonya folaleti woli se fani ya kelele alhamdulillah rabbil alamin sankumba si se obe tambitale obe mu munti ko ala ko fo tuba en se ki tati ameke no atide itanta femmenti wo meke no itati de billahi wallahi tallahi karamba yango abeyin ne nyinin ka sie mu me ko fase nya suma nyin ne to ko ha fo ka tale mutuba te ko be ha soma karamba yango me nya suma no to karamba yango sa fo nya di ka te ninja ha mu kilinati ime hinna mo hola imang inna mang hinna mo membe mballa imang hinna ifalula ite sa fo kite ni mu kilinti ite sa fo kite bo la kelolela ite sa fo kite bo wolu defandi kanne kaberun tuba nono ta lu menna tuba sigita taralo keta be tahati ta itadula kelo karambangolo hadamuta hadamu tambemba kankan fode le foloma antala wo mamarin fa dinke adi amamarin follow men tahata sigi lenteng hawlu be bayle kankan fode yangolo moti memba kankan fode mamarin le moti fa mamarin follow fo fula nyoh ite mi atu mo hoda lu kunti je sa tu menda wotata sigi lenteng fo hera ka koni dugo dole moti fo hera isata memma ha fo ko ke ba wo barakata le non wala ta hoja menna ha dugo do abdu alondi ko ha be do abdu ka hi karalondo la dino la karama ngol kabri ha meja menna idolo ko ha ko memba ita ko fayda ko non ko dugo bata di ala de dolu ko karan san ko boringa kasola anani nga tambita kona kirsilola hana kindiya hatambi telemele silola hana ila boka ko ni ma hatambi ke ba nyinya lenteng adung ke baba itatu mole anala seto mume ke ba hidu ibe koto ha bela fereke ha tambita lumenna hana tuba alhamdulillah rabbil alamin karamba ngole sey bay sayente nahi bay ba halon na me din kurumbay ko karamba ngo mo ne kayen bismillah mbata son mbi ko mbata tuye itel mu tonyati itel mu keba duguti go mu itelti abanta ni hi ko je abata bang karamango hajunte din kurungala de din kendo e hajo wolla wobi jango jandi boko esaji tolela ni hi bayi etata kyati anyafe ite mo kilingel dolle finance botugo hata hisigi koto ibi balula sohoma ani wura olle dole safo yen ila bo tuba amandia tuba la ite manka ya bo tuba no bari na mohoyin dolu bije ime ko lu fahamu e manka hita bay tuba isen da mandia ku mo fo yen alko hi hakilo ma frappe ni te dinga dolu be no o groupe wo kono wolu ngo ase ko olien ko karamba ngo nyunu mo so beleti adu isatra itolo ha long e hakila men formé alko ise dinkendo nabo tuba kono yame woma exemple doleti
ni hila ta ka kande ma fanga mo honte ka kande kramango ma membay ibebe mba ihibe bayle ila ke kende ya anila londo anila kharjahe ila fengal la kola ila londo la kola ila ke kese ya la kola bar ko ke kendo muiti en tala esela bamminto ila banta jono bultugu ate o mo howolu ka kandengo wolu ise sagi tala wolle matugu fisi kambe tugu ite ibe katalale hasagi ko tuba mo holu loho iloho be tuba ngolla ila fita ko fisa na narin tuba inila londo yitte benta tuba le jaha kumma dole muitati tarali kanga esa tara wodinga dole bije wolu ke ba ma si fayen ha fo ko imbaitale konte fanga baitale ou bien konte baba baitale ou bien konte bemba baitale si dalay be ko to tenne aske o dindingo lien ko en komo so be bala muinti awa har ke ba fatuta naate mo kilingal sagi tanala tugu ou bien wo dinkel dinnun tata na naring ate dula woto si be mo ba mutawanyale mo mengete bemba bayi ou bien hiba bay ite be mu nyini nawo ko parce que hibe mba o niele toro ha baya fa sola faniya kan na hidia miliyari hidia ma abarajo kilinge antiyen parce que ibe mba bayta misilime ale ko la le kan faniya le ha bay ala londo walla ko ha bay ala harja haya soto harja he walla ko ha bay barke kendo le moti wo man so ilalay koto ehi nurungato alhamdulillah rabbil alamin ala me hakilo soto ala me wulinganlo ne asan kumba si seje karamba yango defandila jahama ama histoire ile long ama fangala histoire long ama bemballa keke se yalong ama fa alla keke se yalong ne wonte misiro e menjangalo tuba misir bainte fula nyohoyi alhamdulillah rabbil alamin jonno hanono alhajin karan sekhum bemba sise walla hamisiro en nono sankumba sise bulu fa etolla hamisiro en nono atata nimisatule hata sunkar salo keje d'habitude nen sunkar salo botala sena atata liya kesi ase wahati kenon ase wahati ke ndara ase kumfa boro ke aprasena na tuba ase wahati siamanta baru woto ala taho yela nimisatu anata jammenna akala mo holen kamelo no komisir nono bi bulu tuba ifasola ko ha duwa ka kola a hatirigi taraga siaman neke akoto si se kunango menu fana mbeno wol fana nga ko mutay bulu fulola duwa tara sirfolu bebe duwa la kola ke ba na ta wole to amila jafanga baringa lukunna atambita atata tuba ko fo tuba misiro nono se kanyala alhamdulillah rabbil alamin cheikhum bemba sise atartal misir lo woto misir nono atartal ato ahmenno ana habilo na dohol na tata nyunu bonsolu hamenke be hawo mele mo se sankumba sise mutano woluma wolo hamenke atele jotio
sankumba ha long ha fo ka kilinde mu wo men tolu barajara wo me fuyi non tolu ma barate be nyalle men makram baya ko to wonte kala bitugu wo tambitale wo wato tambitale adunte kala fanan tambital de ante kala fanan Cheikh Falilu alamu ne mo jidilama ha Cheikh Bala min Siselu alamu asima la nkunna godi bije godin tije atama wolo simongo nalu preta alnata ala ko misiro kan lalo alhamdulillah rabbil alamin Siselu hakushi amanga sayento de awantolu fo hi tantu hi wali nyuma long e hamenke haki fangalende e make hafo ko mo hoku e hakele ko altala ko adogo adininya lu be fanambe nonne sankumba Sise da sita ila fenge ko fanan ma ko commission akwala kumo kono ko commission olota ale sorba tumo ta sorba menji jete karamba ngol la halifo menji je sankumba Sise ente histoire kalama ete fanga ha inte histoire fanga kalama ebe histoire sifakan inta kalama commission o manlo ta sorba tumo commission ha adamuta kabrin ta ba kaso tumo alay ba kaso garma commission ha adamuta kabru o tumole mfama de la propagande ha adamuta o tumole karamba yango se sonyina abe propagande kala menna kate ninja ha nin fa kunna ngoli hisigi ko haben kankilin to ko to après ko hana wo ko appliquer karambango so okay karambango me okay commission o 2009 la ntolbe na la lumen ntambe mba sawante talmu ne mo jidilama hatar la commission o belare commission o be rafulu kuntanga abe fania wotu mo commission o lata akungo ajo na akungo akomo na akungo kukutante de mfa amadi la stratégie le mo kole ko fata habanna ya tuba amambanna ya menke France kono ko fa fenso to tuba amam femmenso to tibabu jamano kono ko fa hawle godo so to tuba aha kilanga formé wala kilanga tumba bulu wo kangale kang ne wulta ko rafu ali nyinin kam fama de kilala ha nyinin ka lundo na man tahala Sise kunda radio kanga dinninga lubila tulungola radio kanga bije e bata radio bulala ibe sumun kang hata hadun non ko joni je radio la me fange kanten ko nin tongon talala ala en fali Sise dinken ninga botaja akoni memmam bo ay tolla luo kono sain kasi tigo fa ahi fanani alum fama de kilala hanyinin kane o manke a provu dole moti hafo ko commission ko bentato ko fani ya commission le mu ko be man tara ko kono enin si ma hanken ninga fana garange ken ninga moto membo bulla ko la moto kan habu halo ko hansanto ne haja fanga problème bulata o fana ma doleti na fota ko be bento kangale mo woseke sankumba Sise to nyafu mo holien
commission o man sigi kukuta kan commission o sigita mfama de la intérêt anen karamango la intérêt commission o sigita wala kan donc wo commission o par jahadu ne intérêt tije altala ku intérêt fo mo honninku mo ku intérêt wala ha ken tolu fanan fa kunangol ninja ha mo holu ko commission o enki tato aje men fola wonya ko ibentato awa ko ha sensibilisation o damuta karambaya après ki senana jaha abe fania sensibilisation o munti mfama dinala fongo se tahale kantaranga hata ke balu la legeti kumola ke balu hakuma bulla ke balu mano hafo ki kangale fanga je tare menga dia tulo yen ke balu be o sifala hakurai be kanga tala parce que na bulala no gando woto do kutalu se la sobi akoma woli si bankumala bara hatule folo hibe kanga ta wol malo hafo kabi kanga ta kan après si la radio kalabante men babulla ha wuli bitugo nin lumen si ta safo nyin lungon tumbe kar kunda kari yale akuma kanga felenti commission o na kota hakuma menfo ke ba meno e kala to bitugo har nin wo hola wuli le hafo ala ko tun hayita tel hafo kabe nko to bara man la fi akuma kanga halabo mfa ma de habeke awani haja moholu fanga hima buri kumo matuba kolla moholu hakumolu éviter tuba kono wo ma doleti akosu dole joti évitation fanga ha damu ta kabrin nonne fama de la radio wona ta hero tile tuba aba ha fola ende taba show ha fola ende akon fama de ije mento na tarata ibato alale kalum barko lalato akobar ni bato ifangale ibato kukutale menta altala koti akwal kana barakalato alum fama de kilala hanyininka bi malon fo baraka bato bi fo barkantato malon de barala kilala hanyininka alo hanyininka o kumoma ata halon donc kumo hasia parce que man kumo damuta hambi parce que manna mohamenu fahata ila mercenaire menu fahata ni ko mo fula adu halon mo bisagini ko mem fahata ni mem baramata ni habe konti mo bisagini ko etol hawlon mbena la dunali je kono jama haralu man kenyeje ma baram billahi wallahi tallahi ni ala sonta mbedu nala kono o mo kilinti afulanyo ho fanan nsena dunga kono ni haje hida masankon itumbe mindinne e hadolole min meno hakamiyon luwe haja baturu fantasi alu ntayi ningalu i hadolole luwe hadolo bulaila mobili wolu kono hanati wolu ngoy hadolo tusele bela bulundala be hadolo serbule wolu ngo itolo fanga ko bi dolo minga ko karamo ko bahi i dagandile bi dolo minga la ki hadolo funkan ko hata hike turangolu kan wo fanan detail nsena dungo fanan kono ni altala ni ala kila sonta hadolo furni nyohonna doro gulu dame bula wo fangato itata dolo fanan package amenna tigidan ke sankungo ya baro wolungo hanyin so men sunya itata fa holla luoma wo fanan ngala luota ha bulito le ture kunda ko ma fangano nin ala son tambe dunna be kono le tigidan ke sankungo da be ento 100% 1000% aha dépense men ka koto ko hata han faha mbabe kala manse dunga be kono kelo be kala lumen na la godo men bila 4 million bila ne 4 bilulu e hado sarato million bi sabo saratato nse dunga be kono provu dole moti nsa be sifa ni ala sonta almutonya de mala wala mu assalamu alaikum arahmatullahi ta'ala wa barakatuh